Hola amigos. En esta ocasión, CJ Technology les trae otro vídeo de un HTC One M7. Buenas amigos, en esta ocasión tenemos un HTC modelo M7 en el cual tiene problema en el pin de carga y no carga. Como podemos ver, haré la prueba del cargador y no enciende un bombillito en la parte superior. Entonces conecto el cargador y no hace nada, no presenta nada, absolutamente nada. En la fuente de poder no me muestra ningún consumo. Entonces cuando la muevo un poco me muestra algo, significa que hay un falso contacto, pero vamos a proceder a cambiar ese pin de carga para que quede totalmente bien y el usuario no tenga problema. Pues bien, voy a proceder a desarmar el equipo. Con una pistola de calor en 250 grados más o menos, 250 grados Celsius, podemos retirar esa parte de aquí arriba y esta parte de aquí donde están los tornillos o los pernos en el cual sostienen esa lámina ahí. Bien, la estación de calor vamos a poner en aire 3 a 150 grados para proceder a él. Bien, para poder retirar esa parte de ahí que está pegado con pegamento y poderlo retirar sin ningún problema. Pero voy a proceder primero a quitar una, así poder quitar la otra y así permanecer un poco más la temperatura. Aquí con esta patulita vamos a retirarla esa parte o con la punta de la jeringuilla para poder levantar esa parte de ahí. A ver, esto es algo muy peligroso porque puede empullar si lo hacen con esto. Levantándose. Se está levantando. Le damos un poquito más de calor para que se quite fácilmente. Cubre falta ahí arriba, lo pondré por aquí, por acá. Ahora vamos con el otro lado.
talón. La paletica con mucho cuidado, le doy calor de nuevo para poder introducirla, porque en verdad está muy dura. Ya ver, ya retira la tapita y vamos a proceder a seguir esa. Tiene un poco de cuidado con los pernos, el cual voy a poner ahí, no vayan a perderse. Es necesario tener una pulsera antiestática para no vaya a afectar ningún circuito integrado en el equipo, y así para que todo marche bien. Este video será un poco largo porque he decidido hacerlo desde el inicio para que vean todos los pasos desde el desarme hasta la puesta del pin. Es necesario, muy importante, recordar la posición de estos tornillos. Por ejemplo, estos tornillos estriados, como ustedes pudieron ver, estaban en la parte de la cámara frontal, y los estrellas estaban en la parte de la bocina, cerca del pin. Y sí, es muy importante tener eso en cuenta. Voy a proceder ahora a desarmarla, hay que tener mucho cuidado con una de estas, o otra que tengo, una de estas plástica, para así no estropear ningún circuito interno adentro. Con una de estas voy a proceder a desarmarlo, así, con mucho cuidado. Es necesario retirar las bandejas de la SIM y la bandeja del chip, es decir, de la memoria y del SIM, para poder hacer esta operación. Con mucho cuidado, los extremos, proceder a abrir este equipo. Mucho cuidado. Equipo nunca se hubiese desarmado, entonces tiene mucho sucio en los bordes. Como están escuchando, va desajustando, sonando las esquinas. Cuidado, no vaya a romper nada, que dice estricto.
así aflojando un poco más con presión, con mucho cuidado. Como ven, ya está cediendo. Seguimos por aquí, mucho cuidadito. Ya lo tenemos desarmado. Para ver, ya está desarmado el equipo. Ahora pueden ver la parte en la cual vamos a trabajar en este sector, aquí donde está el pin de carga. Como pueden ver, aquí esta parte de aquí, esa es la pieza que vamos a cambiar. Bien, yo voy a ir retirando la batería por seguridad, esta parte aquí y esos conectores, y luego comenzar a remover ese pin de carga y sustituirlo por uno nuevo. Se están retirando los tornillos. Ahora quitamos la batería con mucho cuidado. Retiramos estos conectores. Estos son de las antenas. Ten mucho cuidado porque se rompen, son muy frágiles. Bien, ya tenemos la batería desconectada. Si es posible le ponemos un poquito más tape para mayor seguridad, simplemente para aislar la corriente, no vaya a suceder un accidente y así estropear la tarjeta. Bien, un poquito más tape y listo. Comenzamos. Retiramos este conector que es de la con mucho cuidado. Si levanta la patica, lo sacamos atrás y listo. Un poco para poder operar esa parte ahí de la batería, que voy tengo que levantar ese módulo completo para poder trabajar allá. Seguimos, estamos aquí con mucho cuidado, con la pincita, con la mano, con mucho cuidado. Y listo, tenemos ya esta parte totalmente desarmada. Vamos a quitar todos, así evitando un problema. Tiramos este de aquí que también está más cerca. Es de la parte del volumen. Tiramos, no vaya que con un jalón podamos desconectarlo y ahí podemos estropearlo todo.
Seguimos. Conectamos aquí. Seguimos desconectando. Aquí. Conectamos aquí también. Bien. Ahora vamos a proceder a quitar unos pernos que andan por aquí. Así poder remover esto con toda facilidad. Estamos listos, volver, revisar bien. Vamos a falta esta parte de aquí atrás. Tirar estos protectores aislantes para poder seguir desconectando. Mucho cuidado, recuerden que son flex muy sensibles, muy fáciles de romper. Lo tiramos así al pasito. Estamos seguros. Tiramos. Chicos, para más videos pueden suscribirse a mi canal, compártanlo, denle manita arriba a me gusta y seguimos compartiendo videos. Bien, aquí tenemos otro tornillo, un rato buscándolo, aquí debajo de este flex. Bien. Y continuamos. Vamos ahora a proceder a desarmar, quitar esa parte de ahí, verificar de que no haya ningún problema. Vamos a levantar, usar esta plástica para no estropear la tarjeta. Voy a desmontar aquí.
Sienta un poco de calor ahí para que despegue esa parte rápido. Sí. Bien, ya tenemos la boa totalmente separada. Continuamos. Continuando con auriculares. Por ahí. Seguimos. Ahora vamos a retirar el módulo que va con el auricular, señal y todo eso, y el micrófono, para poder retirar el pin de carga. Un poco de calor para que se separe el pegamento. Conectamos el pin. Con cuidado. No vaya a sucederle esto que me sucede a mí. Ahora mismo. Bien, totalmente. Voy a resolver eso. Hay que desarmar ese módulo ahí, esa parte de ahí, para poder utilizar eso. A ver, aquí tenemos el pin de carga. Es un pin de 5 patitas, 5 pines. Vamos a proceder a cambiarlo ahora. Bien. Bien, voy a utilizar esta segunda mano para poder realizar la operación. Y vamos a retirar un blindaje que tiene. Pueden ver un blindaje. Eso ahí. Hay que quitárselo. Bien. Entré por aquí. Aquí tenemos pin de carga. Ligado, hay que retirarlo con mucho cuidado. Lo que veo. Bien. Chequear algo. Bien, amigos, estuve verificando, no hay que cambiar el pin, simplemente es una soldadura fría. Tenemos aquí, no sé si logro enfocarlo. Ahí voy a rectificarlo con un poco de flu y estaño en pasta y una buena limpieza para así darle solución a este tipo. Un poco de flu, pasta. Para que se pueda abrirse.
Ya está armado. Ahora vamos a realizar la prueba. Tienen que encender un bombillito arriba. Se enciende, ok. Pueden ver, sí. Ahora tiene que salir el logo de carga en la pantalla. Ha salido porque está totalmente muerta la batería. Bien, amigos, vamos a realizar la prueba ahora porque ya está todo listo. Viene y está cargando. Ahí está la solución a este equipo. Bueno, esto era todo. Hasta la próxima. Ya ustedes saben.